Hello guys, I am Aloto Naga and once again welcome back to my channel. Aji sabse age news tu enika ase. Aji kali itu video bishi viral hoi ja ase. Nagaland laga maiki ekta Andabati mane Gujarati Muslim mota ekjon, tai jon partnership kuri kena, tai jon para malik kuri kena dukan ekta khuli kena thakishe, spa mane tate beauty parlor nishina parlor ekta khuli kena thakishe. To etu te tai khan business kuri kena aha time te ek din news hisab te de tai laga poisa like 4000 to 5000 enika loss khaishe koishe. To karne tate kam kura maiki ekta ke tai pura gali dishele, tai laga partner pura tai ke kin kile enika gali dia ase koi kena ulta gusa uthishe koishe. To karne etu maiki pura etu Muslim mota ke tai laga partner ke koishe, ki karne tai ke defend kura ase, tai logote kiba link ase naki, tai logote kiba line ase naki koi kena enika gusa uthishele, ulta etu mota pura etu maiki ke, to Nagaland laga maiki ke mara shuru kurishe koi ase. Etu karne etu maiki pura police ke so 100 ke phone kuribo koshish kurisile, tai laga phone bi enika loi dishe koishe, aro tate pura bidar kamdi thakishe, etu karne tai laga phone bi morishe koi ase, mane shut down hoishe koi ase. Enika kuri kena etu la incident tu 3:30 AM, mane 3:30 tu manu bishi humai kena thaka time te ase. Etu la mohina de 25 te ase. Etu karne tai jon police station te pra nohole tate tai jon ekjon pra ekjon ke maaf kuri dishe, hoile bi manu khan pra tai ke phone kuri kena police khan pra etu video pa cheti bishi viral hua cheti tai ke support kuri kena FIR lodge kuri kena ase koishe. Hoile bi news hisab te etu Muslim la mota tu Rajasthan te polai kena ase, etu huni ase. Arrest kura nai, etu mota tu Muslim ase, etu karne tate Rajasthan te polaishe koi kena enika news huni ase. Ajikali enika hushar kuribo lage ase, maiki khan bahar te enika kam kura manu khan bishi bhag enika bad incident enika hoi ase. Etu karne morom pra hushar kuribi, aro etu laga video tu moi laga channel te bi publish kuri dibo. Etu karne notun ase koile subscribe kuri kena bell icon dang dang dabai kena rakhi dibi. Enika kurishe koile moi etu video ketia upload kuribo apni khan detail pra jani lobo. Aro moi tate etu video te detail pra explain kuribo. Etu karne subscribe kuri kena bohibi koi kena etu bi apni khan ke request kuri ase. Etu nishina tate Naga Students Union Gujarat khan pra etu laga act condemn kuri ase aro police authority khan ke request kuri ase ki etu laga manu tu ki ki hoile bi arrest kuribi koi kena enika Naga Students Union Gujarat khan pra koi ase koi kena etu bi apni khan ke update di ase. Aro news tu enika ase ki Nagaland laga DGP IPS Robin Sharma pra poila moi koa nishina tai pra ete Nagaland police 43 manu ke suspend kurishe koi ase. Etu drugs kha karne, mane tai khan pra drugs addict hoi kena nachara karne. Hoile bi kunba laga source hisab te pra koi ase ki tate khali manu seven jon hi dismiss kuri kena ase, aro tate manu dui jon tu enika, tai khan tu enika suspend nohoi kena pension time nohoi kena ase, hoile bi pension kuribole dishe koi ase, aro tate manu 14 jon logote tu, 14 jon logote tu enika fine kurishe koi ase, aro tate manu 20 jon logote etia tak bi action naloi kena etia action lobole initiative loi ase koishe. Hoile bi ki ki hobi, etu bhal kam kuri ase. Kunba manu khan tu kobo ki, "Etu tu nijor la adat ase, etu tu chhoribo naparibo," enika, Shri Robin Sharma tu biya kam kuri ase bi kobo pare. Hoile bi dusra manu ke bhal kam kuribole ase koile, age moi khan la nijor family ke bhal kam kuribo lage do na. Etu nishina tai khan enika kam kuri ase. Etu karne etu tu bhal kam kuri ase. To etu nishina Robin Sharma pra koi ase, ete NGO, civil organization na society te organization khan tu hak nai koi ase manu ke enika arrest kuribole, dhuribole. Etu karne tai khan pra koi ase ki morom pra ete civil society organization khan ke request kuri ase, moi khan nijor pra jai kena tai khan ke nadhuribi koi ase. Hoile bi ultai police station te complaint dibi koi ase. Police station te complaint dibi koi ase, enka kurishe koile tai khan pra 100% assurance di ase. Tai khan pra etu laga opor te action lobo koi ase. Hoile bi ete koa nishina organization khan tu ekoi hak nai manu khan ke arrest kuribole, dhuribole. Etu karne enka la kam nakuribi koi ase. Jodi organization khan pra manu ke arrest kuribo, dhurishe, enka kurishe koile tai khan logote ultai action lobo koi ase. Moi etu tu Chozuba Youth Organization khan logote olop link ani ase, ki karne ase koile tai khan pra organization khan pra tate authority ke nakoi kena tai khan nijor pra enika manu ke tate dhura shuru hoise. Sabi, Exactly nadhure, hoile bi tate modu sudu khan checking kura shuru hoise to. Tai khan etu khan ekui hak nai, tai khan la right nai. Inka news hunise koile, tai khan pra police khan ke kobo lage, police khan pra etu dhuribo lage. Na, tai khan to inika dhuribole ekui hak nai koi ase. Exactly Chozuba khan ke nai, koa nai, hoile bi inika news ula ase. Etu karne etu bi olop mila mili kena understand kuribo lage ase. Etu karne youth organization khan morom pra hushar kuribi, apni khan logote ekui power nai. Etu to khali police laga hat te ase kanun to. Aro apni khan pra 100% jane ase koile police khan ke inform kuribi. Police khan pra ki ki hoile bi 100% assurance apni khan ke dia ase. Tai khan pra apni khan ke madad kuri kena on the spot ahi kena dhuri lobo koa ase. Etu karne etu bi apni khan ke janai dia ase. Aro ajikali Assam aro Nagaland majot te problem dangor ekta ula to Assam manu duijon gari giri kena tate pra mori kena paise. Hoile bi tate Assam manu khan pra kobole ase, etu tu Nagaland te pra murder kurise koi kena protest dia thakise. Hoile bi te Robin Sharma pra koi ase ki tate ekui foul play na koi ase. Etu tu 100% gari accident kua hoa karne morise koi ase. Nohole etu tu manu pra mora laga nohole foul play ekui nai koi ase. Etu karne etu khan bi chinta nokoribi koi ase. Etu karne etu bi short pra update apni khan ke janai dia ase. Aro Wednesday te Assam government khan pra tate Assam laga Block Development Officer, BDO ke tate tai bi enika pension lobole dise, tai la time na hoi kena ase, hoile bi etia Nagaland police te action loa nishina etu officer logote enika tai ke retired, etu retire kuribole dise, ki karne ase koile corruption case te pra direct suspend kura nai, hoile bi tai ke enika pension lobole dise, enika news ula ase koi kena etu bi apni khan ke janai dia ase. Aro etu nishina aro bi ite Principal Secretary Arunachal Pradesh laga IAS officer bi government khan pra, ite government khan pra tai ke enika retired kuribole dise. Kiba tai pra poila tai laga kutta aro tai laga mota ke stadium te enika walk kuribole ja karne enika stadium pura khali kuribole dise. To etu tu ulta pulta kam hoise. Tai jon pra IAS officer ase koi kena stadium pura khali kuribole dise. Tai aro kutta aram pra enika jabo karne. Etu karne etu laga case tu bishi lamba jora jai kena ite tu tai ke pension lobole dise, mane tai to no more IAS officer, tai to already pension hoise. Etu karne ajikali enika bishi bhag corrupted case tu enika hoi ja ase, aro government khan pra jaldi action loi ase. Etu karne etu khan bi hushar kuribo lage ase, aro etu khan tu bhal kam kuri ase, pura sapha saphi hoi ase na, pura India tu. Etu karne etu bi short pra update apni khan ke janai di ase. Aro news tu enika ase ki West Bengal te dengue laga case bishi dangor hoi ase koise, bishi hoi ja ase koise. Etu nishina West Bengal te ama ekjon 33 years old, tai tu pregnant hoi kena bacha jonam dise koise hospital te pra. Bacha jonam dia time te achanak pra next din te tu bukhar ulaise koise, fever hoise koise. To doctor khan pra tai ke koise, after delivering na, bacha jonam kura pichete tu fever howa tu normal ase, chinta nokuribi koi kena thakise koise. Hoile bi achanak pra aro bi next din te tu etu maiki tu dengue laga bimar pai kena thakise koise. Etu time te etu family pra koise, etu hospital tu bhal pra tai khan ke nasai koi kena dusra hospital jaise. Etu nishina 24/7 ICU room te thakile bi after 1 week etu maiki tu morise koi ase. Etu karne etu family pra kobole ase ki etu tu medical negligence karne tai la maiki morise koi kena eneka complain kuri ase koise. Ajikali dengue la case bishi dangor hoi ase, etu karne etu khan bi hushar kuribi koi kena etu bi short pra update apni khan ke janai di ase. Aro news tu eneka ase ki Odisha te manu ekjon pra tai laga kagos xerox kuribole jaise koise, xerox copy laga dukan te pra. To xerox copy ekta kuribole 2 taka ase koise, etu nishina tai pra 5 taka malik ke dise koise. To malik ke mangise 3 taka wapas kuribi koisile, etu malik pra nakure koise. To etu nishina tate manager pra tai ke 5 taka di kena wapas di kena, "Etu to apni pra bhikhari nishina manga karne 5 taka donation di ase," koi kena ulta etu customer ke dise koise. To 3 taka tu wapas kuribo lage, mangisile na di kena ulta pura 5 taka wapas di kena donation di ase koi kena enka koise. Etu karne etu customer pra District Consumer Court te jai kena etu case larai kurisile, etu court khan pra etu dukan malik ke 25,000 etu customer ke dibole dise fine, aro 3 taka bi wapas kuribole dise koi ase. Ajikali sabi, manu khan tu 1 taka 2 taka karne iman court te bi ja ase to, hushar kuribo lage ase. Aro etu tu main tu tai khan pra etu xerox kura laga receipt nohole cash memo na dia karne ase. Hoile bi Nagaland te tu kun laga dukan bi 99% tu cash memo khan na diye de. Etu khan tu illegal ase, janibo lage ase. Aro Nagaland tu, specially Dimapur Kohima phale city ekta ase koi kena MRP laga price pra bikhai de. Hoi, kunba saman tu MRP pra bikha laga saman ase, hoile bi manu khan janibo lage de, public khan. MRP matlab tu maximum retail price ase, aro maximum retail price tu bosti te pale hi bikhabo lage ase, to maximum retail price. Maximum, itu pura opor bikhabo na para laga koi ase to, maximum matlab to sabse bishi wala maximum. Itu karne city te, town te tu kam se kam MRP laga niche pra dibo lage ase na. Bosti te tu tate town pra city pra town te ani ase, town pra bosti te ja ase to tate tax kharcha bishi hoi kena MRP pra bikhai ase. Hoile bi city te tu inka koi na to hoi, taxation khan bishi ase hoile bi city te bi ete MRP ase koi ase aro MRP pra bikhai ase. Etu karne inka na kuribo lage ase, dukandar khan bi bujibo lage ase. Etu nishina consumers khan, moi khan public khan bi janibo lage ase. Etu karne etu bi short pra update apni khan ke janai di ase. Aro morom pra etu channel tu subscribe kuri dibi, notun ase koile bell icon tang tang click kuri dibi, etu video bi share kuri dibi koi kena apni khan ke request kuri ase. Aro ekdum unfortunate news ekta ulai ase. Ki karne ase koile, police manu ekjon, constable ekjon, tai tu Meghalaya High Court laga additional judge laga ghor te duty kuri thakise koise. To achanak pra tai nijor duty laga banduk pra tai ke moraise koi ase, tai tu tate pra suicide kuri kena morise koi ase. Etu bi tate additional judge Meghalaya High Court laga ghor residential te pra. Etu ekdum unfortunate incident ekta ase. Etu ki karne tai enka morise, etu la incident tu, etu kahani background tu ekui najane. Etia tak bi hoile police khan pra case investigate kura ase koise. Ajikali enka la case bishi bhag hoi ase, hushar kuribo lage ase koi kena etu bi short pra update apni khan ke janai di ase. Etu video bhal lagise koile morom pra share kuri dibi koi kena etu bi apni khan ke request kura ase. Poila koa nishina subscribe.